Yar bade 5 nombor sual óilde, uggwá maincé cúdi bebsa gorí beci foicá ola ói giyói, otóba tablet códori gorí beci foicá ola ói giyói, manúic íbar uore kurbani wajib óibo né náki no óibo? Zará kemfor mazé táke, muhajir ókkol, ítarattún kurbani gorá foribó né náki no foribó? E kurbani gorar babote añí 20-yán beci aham aham sualor juab loiyóre onorar muúntu házir óiyi. فأقول وبالله التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Muhtaram samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar muúntu uggwá beci boro din aiyér. E din íba, íba óilde kurbanir idor din. Kurbanir idor dinor amale saliha ókkolor bútottún ekkán boro ar aham ar hususi amol óilde kurbani gora. E kurbani gorar babote añí 20-yán beci aham aham sualor juab loiyóre onorar muúntu házir óiyi. فأقول وبالله التوفيق. Te alhamdulillah, 1 nombor sual óilde kurbani hare hoó? Te yíanor juab óilde kurbani hoóde ze hono goru, sóol, uñth, idor din otóba idor baade 2 din foijjonto ba 3 din foijjonto cúde Allah subhanahu wa taalare razi goríbar niyote zobah gora za, yíanore hoóde ki? Kurbani. Te añárar dusára nomboror sual óilde kurbani wajib né náki sunnate muakkada? Te yíanor juab óilde Imam Abu Hanifa, Imam Auzai rahmatullahi alaihimar nozdik ar Imam Malik, Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alaihimar ek koul mutabek kurbani goronnan wajib. Yían óilde Sheikhul Islam Ibn Taimiyya rahimahullar mukhtar koul. To tarar dolil óilde Suratul Kausaror 2 nombor ayat. Allah subhanahu wa taala ye formadde, "فصل لربك وانحر." E Kuran pakor ayat íbar mazé Allah subhanahu wa taala ye Rosul sallallahu alaihi wasallamore kurbani goríbolla buli hukum goijje. Allah subhanahu wa taalar hukumore falon goronnan hámaka hámaka wajib. Dusára nomboror dolil óilde Sahih Muslimor 3621 nomboror hadis, Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "من كان ذبح أضحيته قبل أن يصلي فليذبح مكانها أخرى." Hono uggwá maincé nizor kurbanir januar idor nomazor age zodi zorai felle hoódde óile manúic íbattún íbar zagar mazé ar uggwá ki goron sa? Zoron sa. Zodi kurbani goronnan wajib no óito buli óre Rosul sallallahu alaihi wasallame ar uggwá zoba goríbolla no hoito. Tesára nomboror dolil óilde Musnad Ahmad ar Sunan Ibn Majar sahih hadis, zibare Imam Hakim rahimahullah ye tashih goijje. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "من وجد سعة لأن يضحي فلم يضح فلا يقربن مصلانا." Hono uggwá maincóttun kurbani goríbolla buli óre suzuk asé, wasaat asé, yar baade yó kurbani no goródde óile manúic íbattún añára musolman ókkolor idgar dháke uddá no aiyón sa, idgar no aibó de no aibó, idgar dháke uddá no aibó. Te hotalla buli buzá zadde ki kurbani goronnan hámaka ki zoruri, kurbani goronnan wajib. Yar baade dusára nomboror koul óilde Imam Shafi'i ar Imam Malik, Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alaihimar mochhur koul mutabek kurbani goronnan sunnate muakkada. Abar zará niki sunnate muakkada hoó, tará yó hoóde ki buli hoile, honikkiye zodi kurbani gorí faronor baade yó kurbani zodi no goródde óile manúic íba gunagar óibo. Te hotalla buli óre, iín óilde ki tabiror ektelaf. Ahanafe wajib hoiye, ítara sunnate muakkada hoiye. Kintu duni fañtir nozdik gorí fari baade no goríle gunagar óibo. Te hotalla buli óre añára hámaka kurbani goríbolla kucíc gorí. Yar baade alhamdulillah añárar tesára nomboror sual óilde, kurbani harore wajib ba sunnate muakkada óde? Kurbani hattú gora forede? To yíanor juab óilde, jumhure ahle elomor nozdik, zattún kurbani goríbolla wasaat asé, gunjaic asé, íbattún kurbani gora foribo. Kurbani goríbolla wasaat hattú asé buli hoó zaibo, zattún kurbanir januar kinibolla thiañ asé, ar kurbanir januar kinedde óile, kurbani goredde óile, íbattún adde, íbar femilittún wasa táka no foribo, maincór hañsé zaiyóre áththana go no foribo. En zodi ódde óile buzá zaibo de ki manúic íbattún ki asé, wasaat asé, manúic íbattún ki gora foribo? Kurbani gora foribo. Yían óilde ahle elomor sahih koul, rajeh koul. Kiyólla yar agottún ze hadis corif hoiyí, Sunan Ibn Majah adde Musnad Ahmador hadis, Rosul sallallahu alaihi wasallam íbar mazé formaiyé de, "من وجد سعة لأن يضحي." Hono uggwá maincóttu kurbani goríbolla wasaat tákile, íbattún ki gora foribo? Kurbani gora. Ere hono Rosul sallallahu alaihi wasallame edún foijjonto nesab tákile, yar fore zattún niki zakat wajib, tattún kurbani wajib, endilla hono hotá no hoó. Kintu Ahanafor nozdik kurbani wajib óibolla buli óre zakat diya forede, edún ki táka foribo? Sona sañdi ba thiañ foicá ba oinno mal sompotti táka foribo. Toi manúic íbattú ki óde? Kurbani wajib óde. Te ehón Ahanafor koul mutabek gile ódda, beca beci manúic ókkolottún kurbani wajib ói táke, kintu tarfore yó no gore. Kiyólla Ahanafor koul mutabek gile yó ehón isab gora zaibo de sañdi loiyóre. Te ehón honó uggwá maincóttun 595 gram ba 612 gram sañdi kini fare de, edún thiañ tákile, ehón sañdir dam beci fora. Edún thiañ asé, otóba edún hájot asoliya baade saman asé. Eçé bosór guzara no foribó, haulane houl guzara no foribó zakator dóilla. Manúic íbattún ki wajib ói zaibói? Kurbani wajib ói zaibói. Te ehón 595 gram ba 612 gram, ahale elomor muktalif koul mutabek, kintu becittu thiañ lage de 50,000, 60,000 Bangla thiañ edún. Táte yá tuáñra homi zagói. Kiyólla ibá óiye de cáñdir damor uore depend gorówa. Tó cáñdir dam 1 gram ki dor soler, yián Google or mazé search goríle mottor ehón asanir sáñte faa za. Tó kintu sóhi koul óiye de, ze honó uggwá maincé kurbani dibálla cókti asé, íba kurbani di felibó. Nesab óiye né, en óiye né, en óiye né, endilla ki no goríbo, hísab no goríbo. Yar baade 4 nomboror sual óiye de, hon hon januar loiyóre kurbani donnan sóhi óibo? Tó yiánor juab óiye de ki, bahimatul an'am loiyóre kurbani donnan sóhi óibo. Bahimatul an'am, zar zikir niki Allah subhanahu wa ta'ala ye Suratul Hajr 28 nombor ayator mazé formaiye, "Ala ma razaqahum min bahimatil an'am." Tó bahimatul an'amor tafsir gorédde mufassirine keram ókkole goru, sóol, uñth. Tó muc zibá niki asé, ibá yó ahale elomor rajeh ar sóhi koul mutabek gorur bútore cámil. Ibá loiyóre yó kurbani gorónnan sóhi óibo. Hatta ki Imam Nawawi, Imam Ibnul Munzir, Imam Ibnu Rushd, tará formadde, hódde muc loiyóre kurbani jayes óibo, ar muc zibá niki asé, ibá gorur bútore cámil de, yiánor mazé ulamaye keram ókkol beggún ijma, en hoiyé tará. Zendilla niki sóolor mazé hodún eéñte añárar decitta sóol asé, ar hodún bera sóol asé, ar hodún bolbola sóol asé. Yá yó hodún gorur mazé endilla bec ói giyé goi de. Hodún muc asé, ar hodún gorur cókol loiyóre asé. Maincór bútore endilla no né, hodún duf manúic asé, hodún ekdom maincór moto dá no, endilla hala manúic asé, endilla niki Afrikar manúic. Te yá yó hodún endilla bec óiye de. Tó kintu ei januar iín loiyóre kurbani jayes óibolla bóliyóre córiyotor mazé hoekkán corto asé. 1 nomboror mazé óiye de, iínor boyos foóñsa foribó. Bera sóolor dóile 6 mac, eéñte sóolor dóile 1 bosór, goru ar de mucór dóile 2 bosór, uñçór dóile 5 bosór, endilla boyos ówa foribó. 2 nomboror mazé óiye de, kurbani jayes no de endilla honó aib no táka foribó. 3 nomboror mazé óiye de, zibáye kurbani gorér, íbar januar ówa foribó. Íba januar íbar malek ówa foribó, otóba malekor torfóttun íbare ejazot diyé de endilla ówa foribó. 4 nomboror mazé óiye de, ziyán córiyotor mazé mutayin gorí diyé de thaim asé, din asé, din inor bútore gorá foribó. Yar baade 5 nomboror sual óiye de, uggwá maincé cúdi bebsa gorí beci foicá ola ói giyé goi, otóba tablet códori gorí beci foicá ola ói giyé goi, manúic íbar uore kurbani wajib óibo né naki no óibo? Te yiánor juab óiye de, na, íbar uore kurbani wajib no óibo, íbar uore ekkán jinis wajib, ín óiye de íbar zedún háram mal asé, beggún Allar rastar mazé sódka gorí felon. Gorib gurubare sódka gorí felon, yián óiye de íbar toubar surot. Íballa tóile ei duniyair mazé ar honó toubar surot nái, íbar uore kurbani wajib no óibo. Íba kurbani gorédde óile Allah subhanahu wa ta'ala kobul no goríbo. Kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis corifor mazé forman, "Innallaha ta'ala tayyib, la yaqbalu illa tayyiba." Allah taala nize fak, Allah taala fak sára ar honó amol kobul no goríbo. 6 nomboror sual óiye de, zará kemfor mazé táke, muhajer ókkol, itarattún kurbani gorá foribó naki no foribó? Te yiánor juab óiye de, itarattún zodi se wasaat táke, itarattún hámaka ki gorá foribó? Kurbani gorá foribó. Kiyólla, zodi muhajer ókkolottu kurbani gorá no foitto buli Rosul sallallahu alaihi wasallam sahabaye keram ókkol zedún niki Mokkattún Modinar mazé hijrot goijjé, honíkiyattún kurbani gorá no foitto, kintu hákikotor mazé tará beggúne ki goitto? Kurbani goitto. E hotálla buli muhajer ókkolottu kurbani gorónnan wajib no óibo, kiyólla tará racon hádde tolla, iín hodún bekar hotá. Iín hodún bahana. 7 nomboror sual óiye de, hoto kurbani gorónnan afzol né, naki ata hañsé foir fukura ókkol hái loi no fari hosto fadde, ítarare dan gorónnan afzol? Te yiánor juab óiye de, kurbanir din ókkolor bútore kurbani gorónnan beci afzol. Kiyólla yián óiye de Rosul sallallahu alaihi wasallamor ekkán torika, yián ekkán córiyotor ekkán torika. Te foir fukura din niki asé, ítarare kurbanir thiañ tuka diya fore, nizottú aró thiañ nane entu diyo mili. Otóba nize fottí din dine 200 thiañ dóri fan hái hái hóssa no gorí né, entu ín fan no hái tarare diyo mili. Kurbani no diyóre ká diya fore, kurbani de tuáñttú hámaka gorá foribó. Yar baade 8 nomboror sual óiye de, hoto kurbanir gusto inore kibábe bák gorónnan mustahab? Te yiánor juab óiye de, hoto kurbanir gustore tin bák gorá zaibo. Ek bák nizolla rakíbo, ar ek bák foir fukura ókkolore sódka goríbo. Zendilla niki tin bákor ek bák añárar somajor mazé de. Yar baade tesara nomboror bák diba niki asé, íba nizor egana guccí zará niki asé, ítarare hádiya dibo. Zendilla niki Allah subhanahu wa ta'ala ye Suratul Hajr 28 nombor ayator mazé formar, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir." Tuáñra nize yó hó e januar inor gustottún, ar zará foir fukura ókkol asé, tarare yó ki goró, hábo. Yar bade 9 nombor sual óiye de, kurbanir sam ziyán niki asé, yián honnán mazé hóros gora zaibo? Te yiánor juab óiye de, kurbanir sam ziyán niki asé, yiánoré fóir fukura ókkolore sodka gorí felibo. Honókiye besi fele de óileyo thiañ ín fóir fukurare ki gorí fela foribo? Sodka gorí fela foribo. Zendilla niki Sóhi Bukhárir 1717 nomboror hádis, Sóhi Muslimor 1317 nomboror hádis. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhuye formadde, hóde Rosul sallallahu alaihi wasallame añáre hukum goijjé de, kurbanir januaror camra ziyán niki asé, yiánoré ki gorí felibolla, sodka gorí felibolla buli Rosul sallallahu alaihi wasallame ki goijjé, añáre hukum goijjé. Yar bade 10 nomboror sual óiye de, kurbanir gusto ziyán niki asé ín, zara goru zoraiye, goru hálaiye, gusto kuiththé, húlasa hotá gussáinnare donor córiyi hukum ki? Te yiánor juab óiye de, tarare don bilkul najaiz, bilkul háram. Kiyólla Sóhi Bukhárir 1717 nomboror hádis, Sóhi Muslimor 1317 nomboror hádis. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhuye formadde, e kurbanir januaror gusto ókkolor bútottun gussáinnare, zara goru haiththé, goru hálaiye, tarare no dibolla buli Rosul sallallahu alaihi wasallame añáre hukum goijjé. Toi Hozorot Ali rodiyallahu anhuye formadde, "وكنا نعطيه من عندنا", hóde tarare ham goijjé de yiánor dam añára nizor fokkóttu ditam. 11 nomboror sual óiye de, honó uggwá maincóttun goru zoraibar cómot ba honó januar zoraibar cómot mazé bismillah foitto than nái de óile íbar gusto hái faribo né náki no faribo? Toi yiánor juab óiye de, zodi honíkiye zodi zani fúniyóre zodi bismillah no fore de óile íbar gusto bilkul háram. Kiyólla Allah subhanahu wa taala ye Suratu Al-An'amor 121 nombor ayator mazé formar, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه. Ze januar zoraibar cómot mazé Allar nam luwa no za, bismillah hoó no za, e januar íbar gusto tuáñra no háiyo. Yar bade zodi honíkiyattún búle foribólla than nái de, en zodi hoó de óile íbar gusto hái faribo. Kiyólla Sunan Ibnu Majar 2034 nombor hádis, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "إن الله تجاوز عن أمتي الخطأ والنسيان." Allah subhanahu wa taala ye ummote Muhammadiyattún hóta de nisiyanor guná ziyán niki asé, ín tuli féille, ín maf gorí di féille. Yar bade 12 nomboror sual óiye de, honó uggwá maincé uggwá goru Allar rastar mazé kurbani goríbolla buli hoi manúc goijjé, saádde hoddin baade íba gain ói giyé goi de óile, íbar bodolar mazé areggwá goru di faribo né náki no faribo? Toi yiánor juab óiye de, na, íbar bodolar mazé areggwá goru di no faribo, zibá manúc goijjé íbaye diya foribo. Kiyólla zibá manúc goijjé íba nizor milkiyotottún bair óiyore Allah subhanahu wa taalalla hás ói giyé goi, e hotálla íbare bodoli féli no faribo. Yar bade 13 nomboror sual óiye de, maincóttun thiañ udár loiyóre kurbani gorón jaiz óibo náki no óibo? Toi yiánor juab óiye de, zodi íbare adai gorí féli fariyum de yián zodi añáttun acá táker hoó de óile, maincóttun udár loiyóre yó ki gorí faribo? Kurbani gorí faribo. Yar bade 14 nomboror sual óiye de, manúic uggwáttun hodún maincé thiañ far. Toi manúic íbaye thiañ far de thiañ ín adai goríbo né, náki kurbani goríbo? Toi yiánor juab óiye de, zodi manúic íbaye diniyan gorí fare, bála beci óibo. Manúic íba thiañ yó di felibo, kurbani yó goríbo. Zodi saádde no, íbaye zodi ehón koros zodi adai gorér hoó de óile kurbani gorí no faribo, íba gorib manúic. En zodi ór hoó de óile ar koros adai gorónor thaim ó foóñsise goi, manúic íbaye zodi mager hoó de óile agottún koros adai gorí felibo. Yar bade 15 nomboror sual óiye de, ekkán farar mazé manúic ókkol beggún gorib, sáñtzon miliyóre uggwá goru gorí no fare de óile, ítara 10-12 zon, 10-20 zon miliyóre thiañ foicá tuliyóre kurbani gorér hoó de óile sóhi óibo náki no óibo? Toi yiánor juab óiye de na, bilkul sóhi no óibo. Uggwá gorure sát barat gorí fare de, uggwá mucóre sát barat gorí fare de, yiáttun ar beci gorí no fare. Kiyólla Sayyiduna Jabir rodiyallahu taala anhuye formadde, نحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الحديبية البقرة عن سبعة والبدنة عن سبعة. Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti añára Hudaibiyar bosór kurbani goijjílam de, uggwá goru sát zonor torfóttun, uggwá uñth sát zonor torfóttun. Ancto zon zodi óile udda, íbar kurbani yián bilkul sóhi no óibo, há, gusto háiye fán óibo de. 16 nomboror sual óiye de, honó uggwá kurbanir januar bidecóttun di feçáiye de óile, ze decóttun di feçáiye ére eddin age kurban ói giyé goi de óile, ítarar din mutabek ére kurbani gorón nan sóhi óibo né náki no óibo? Toi yiánor juab óiye de, yián, e mosala yiánor sombonde ahle elomor dui koul. Ek nomboror koul óiye de, ze decór mazé kurbanir januar gán fatáiye, e decór mazé ki gorá foribo? Cómoi gola foribo, kurbanir cómoi gola foribo. Eddin agottún Saudi Arobot ba Malaysiar mazé kurbani ói giyé buli, entu di feçáiye de tolla, edin zorai faribo, endilla no faribo. Dusára nomboror koul óiye de, ziyán Pakistanor Binnuri Townor Darul Iftattún fotowa diya giyé, yián óiye de ki, ze decóttun goruwá fatáiye, januargúa fatáiye, e dec yiánor mazé yó kurbanir thaim táka foribo, ze decór mazé fatáiye yiánot táka foribo, dunúi decót táka foribo. Masalan, Saudi Arobottún uggúa zodi kurbanir januar fatáiye dé óile Bormar mazé, Bormar idor din zodi kurbani gorór hoódde óile Saudi Arobor 11 tarík, Bormar ho tarík, 10 tarík. Ei hísabe Saudi Arobor mazé yó kurbanir thaim asé, Bormar mazé yó ki asé, thaim asé. Dusára din zodi zoraiyé dé óile Saudi Arobor 12 tarík, Bormar 11 tarík or. Ei hísabe dunú decór mazé ki thaim asé, kurbani goríbar thaim asé. E dunú decór mazé thaim táke fán goríyore kurbanir januar uggúa zoba gorá zaibo. 17 nombor sual óiye dé, honó uggúa maincé ar zone di faráiye dé endilla uggúa kurbanir januar zodi zoba gorór hoódde óile, e manúic íbar nam dóra foribó né zoba goríbar cómot, kurbanir januar íba zoraibar cómot? Toi yiánor juab óiye dé, zodi íbar nam dóriyore zodi zorar hoódde óile bála beci óibo. Ó Allah, kurbanir januar íba fólanar fokkóttu gorá zadde ya. En hoiyóre zodi gorór hoódde óile bála beci óibo, zodi en no hoódde óile faribó. Yar bade 18 nomboror sual óiye dé akikar mutallaka. Akika gorónnanor hókum ki? Ar akika hoñtté gorá zaibo dé? Toi yiánor juab óiye dé, akika óiye dé ahle elomor sóhi koul mutabek sunnote muakkada. Akika gorónor mustahab thaim óiye dé ki, fua uwá óiyore 7 dinor din. Kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallame hádis corifor mazé formaiye, "تذبح عنه يوم سابعه ويحلق رأسه ويسمى." Hoódde 7 dinor din ei óiye dé fua íbar akika yó gorá zaibo, ar íbar matár suló ki gorí féla zaibo, eñrai féla zaibo, ar fua íbar namó raká zaibo. 19 nomboror sual óiye dé, akikar gusto maa bafe hái faribó né náki no faribó? Toi yiánor juab óiye dé, hái faribó, honó osubida nái. Há, kintu ekkán hotá mone raká foribó dé, akikar gustoré kibábe bák gorá zaibo? Zendilla kurbanir gusto bák gorá za, endilla gorí bák gorá zaibo, endilla gorí bák gorón yián óiye dé bála. Tin borator ek borat góror mazé háibo, tin borator ek borat egana gucíre dibo, ar tin borator ek borat foir fukara ókkolore sodka gorí félibo. 20 nomboror sual óiye dé, honó uggúa fualla nizor maa bafe akika no der, kintu sasa wagaira oinno egana gucíye zodi akika der dé óile sóhi óibo náki no óibo? Toi yiánor juab óiye dé, sóhi óibo, honó osubida nái. Toi acá gorír, onora beggúne sualor juab cúndor gorí buzí faijjón. Allah subhanahu wa taalaye añáráre ei boro din yiánoré kodor goríbolla buli toufik dan gorouk. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.